bo hall o thum phainai Tripura ni jaga juda juda ni chini houhgra kaham, ma kaham, hanao kaham, phayung kaham, nokni jotono aini khaphang bai norokno khulumo. Aini khele birat surprise days for me today. Ang boja program hinphano ang siya. Chini ajang Assam o 49,812 population chini tribal phano hinmaio Riang, Tripura, Rukini. Chwng kok thang hani ma jati rok. Chwng pho 2014 ni chio Autonomous Council, Government of Assam no sign laini. 2016 ni chio khe chwng government bai kokma salaimo starting wngkha. Starting wngye corona pho, tma pho, tma pho khe wngkhlai wngye ha kakhlai maya wngkha ye taklai bosi 17 February 2021 o khe government bai chwngno pho Boro bai Bru last hiye nole thangha ba Autonomous Council pho thangha se last hiye 17 February 2021 o khe chwng pho Autonomous Council ni bagra keha wngha, ang aboroni EM ano pho riya ha. Abo dei khe ang poila politic o haphuo Maharaja ni yakung tang khlumye se ang political tango. Tini o ang no riya ha, ang Maharaja ni asirbad uchi lan phai phim se, aini jati, aini borok no ang nai ma burdi, thaidi, brain bum tom kaham mai ni ma ang Maharaja ni ching tre wa asirbad nani hin tin phaio, surprise program bo khe ang kauma sa bari thakchao. Army takhurao, marao, chini jati, emne tu koile not more than 10, 12 lakh. Aro pho chwng jati bai jati se sning laiya. Jati bai jati se porichoi kwrwi. Ada Mizoram soha, ada Bangladesh, ada Myanmar, ada Assam, ada Manipur khe chwng wngye thangha. Obo hiyo Koloi pho, obo Tripura, obo Riang, obo tma pho, jati bai jati se chwng sninglaiya kho. Ang Rajesh bai ata Animesh, Animesh sir le sninglai tongo, personally le. Aro jati bai jati sninglaimo chwng sninglaiya kho, chini bubagra se jati bai jati sninglai rinai ha, chini bo North East, All India o chini kau thanghangnai masukni chwngno jati bai jati sninglai rinai khe chini bubagra, chini Maharaja se. Aro bo ye bini asirbad o chwng tini o mwkhang nuk lai ha, swkang phuo politic thungnai lai tha, birat chalma lai tha. Aboni example phokma, chwng class o class te pho chwng pore phuo. Master rok chwngno bwrwi rikok nai song. Je slow tha, dusto tha, abono se swkang focus wngo. Obo genuine student, brilliant no le ui klau se phru khe tongnai. He aboni chini jati no twi sanmani politics je jat party o chwng thunglai ha, lai tha. Tamo khe genuine borok, borok kaham, good student forward o phai ha, chini jati tamo se chwng hamnai hi ang ma chwngo, Tripura phongtho, tini Mizoram phongtho, tini Assam phongtho, Bangladesh phongtho, chini jati ni bo panda o tamo se chini exam riya khe koi satro kaham hi se buno siya ya baska. Chini exam hall o se chwng jati mana, jati thangha khe se classroom thangha o se chwng achuk ya kho. Bo classroom thangha o achuk ma chini future o sok phainai, aboro chini master khe chini bubagra se. Aboni khe ang ma chwngo, hwnkhe koktwma phano bangla riya. Jati development tei oni matre koktwma thaiha khe chini je jat khe ni pho rang se nao. Tini o chwng India independent omo 75 years ka tongha. Aro pho chini Tripurasa ni lekha kmai doctor, engineer, yak soi bai tuke mai kho koi. Oborok khe department o khe asa tongo, oborok khe asa tongo hiya. Mamwi chwng asa haba loi thang. Economics chini down. Poicha kwrwi khe lekha se swngmaya. Hwnkhe aborok tma rai sanai nang. Poila o chwng, chwngno bwrwi kaimo, sai kaimo chio se start. Ani kha kwrwi angno bwrwi kaiya khe khasi thong hiya. Jang bihik no de ang yago hung chare phini, bwsano de yakung charwi phini, bihik rwnai chino de ang naiphini, bwsa rwnai chino de naiphini, ani kamsa chi de ang naiphini. Wngtong khe chwng bwrwi khe bwsano school o himwi nai, chwng school o himwi ya. Aroni ro juain sailaya khobai, bwrwilaya khoi yak songsa naira. Sikla, sikla, unmarried. Please, kindly. Oh, yang down kesti. Ang sani mo kok matha le, ang je thing pho sao chini jati development khe nai khe montro tha chok se chini jati o tongo. Bwrwi rok specially mma rok, mma rok ni program bo e MLA jokes dei no wngnai. Aro pho chwng jati no development khe nai khe ang bwrwi lai khosni, ang sai lai khosni, beng tai biaram de o, ang tio poicha sa dugri o le nao. Himo mo chwng chonglasna. Beng jati nai di, sumo de chalok dogan de kai 30, 40 years pho laya. Abo borok le planning tongbo se abo. Ang bwrwi la khe, ang sai la khe, aini poicha, aini target, ang 30, 15 bosor de wngnai, ang gari chaloknai, aswk khe aini poicha aswk wngnai, aini bank balance tongnai, aini bwsa jormo wngkhe ang school kaham hari mainai, abo chinta. Ani bai chini juain rok, bwrwi laya khoma, sai laya khoma, specially for the girls, Nrok no klarok bai salai khe, ata nini 15 lakh de kaha hin sadi. Abo 15 lakh kakhe ang no sungye la phaidi ang thangnai. Abo 15 lakh bai no chakri maya pho business start khe mainai, boiler pho pha thang mainai. Ari aman tai sade ain pondri sai kiching tongkhe ang maja bai rai sanai. Abo nini bihik ni rwnai de, plung khe phini, bwsarok de plung khe phini, ang de khe phini, ang de cha phini, bwsarok no de cha phini. Wngkhe khokchwi bai ye chwng pho beng jati no snung sna target bai chini jati no hiyak mano tang chak ma phung tho chwng target bai khe beng jati bre khe hi chwng abdei khe hinkhe chini jati haba kamai na hi ang chungo. Chini Agartala phung tho, Delhi phung tho, Guwahati phung tho, hinkhe all India phung tho. Chwngno sbo ha twi tong, businessman, poicha nang se ha twi o. Ani bo e chwng business kha interest wng nai, drugs kha bai interest wng tong khe ba chwng ba bre khe haba se jati haba kamai nai ba. Ani bo Kanchanpur chini Agartala sok phai thoi khe ang nai nai ha. Chini juain rok keha pho lama burkong business khenai pho kwrwi, kma pho kwrwi, abo jama chwng interest khenai nangnai. Ang samo tai phuo samo, jati no haba karinai khe chini bwrwi rok ni bohot duty, betha duty bang se, ani bo ye 15 lakh ya khe tre nokhung khani ta chwnglai di khakchang ha.